Hello, my name is Rufus Mufasa. Thank you for inviting me to contribute to the Prisons of Language project. I think this poem is called Addasu, although I might change my mind by the time you see this film. I'd like to dedicate the poem to Ysgol Gymraeg Ponsiwn Norton. I would never have survived the last few years without your love and support. And my children are so happy with you all, and thank you. You do amazing work. I'd also like to say a big thank you to Gareth Evans-Jones for encouraging and supporting, especially my Welsh language work. And he just thinks it's a minor that I don't really understand a lot of the rules about language. So, yeah. This is Addasu. Getting lost in lockdown, time together but with different agendas. I tried to homeschool but they'd rather YouTube, and I turned to DIY to process trauma. And they find comfort in each other and everything America. Ni'n colli'r heniaeth ac maen nhw'n newid yr eirfa I dumpster, diaper. Ac mae neges yn yr enfys sy'n sibrwd yn y cefndir. Mae yna addewid fydd hyn gyd yn gwella. Ond mae'r diwrnodau'n trwy wythnosau'n trwy fisoedd, ac mae dealltwriaeth glirach fod yr hen ffyrdd bach yn babareiddra. Pan daethom I arfer yn cair, ein swigen, ein cysegr, wedi addasu byw heb eraill, wedi cysoni ar tymor newydd, gyda'r adar, gyda'r lleiad, gyda'r hunafiaid, wedi datblygu fe wnaethon ni dyfu y denydd. Roedd hi'n amser cychwyn yn ôl yn yr ysgol, un ferch a methu aros, yr un arall yn torri calon, a methu roi reswm, ond roedd y dagrau'n gynyddol llawn cyfrol. A dwi'n cloddi'r trwy'r anobaith I ddod o hyd i'r atebion, ac un bore mercher, mae hi'n barod rannu'r achosion. I've forgotten all my Welsh, and my teachers will be grac. I don't want to see my friends. I don't want a new school bag. I don't want to catch the bus. I'm never going back. I'm staying home with you, Mammy, and that's the end of that. Fy merch ber annwyl, mae'r iaith Gymraeg yn eich gwaed, allt, mae yn eich gwallt, mewn pob cam rydych chi'n eich gymryd gyda'ch traed, mae yn eich gwen, mae yn eich chwerthin, mae yn eich dagrau, mae yn eich enaid, yn eich ysbryd, lliw eich llygaid. A dwi'n addo bydd ysgol yn saff, mae'r athrawon mond I chi fod yn hapus, mae pawb wedi bod trwyddo cyfnod caled, mae'n naturiol teimlo'n nerfus. A bore cyntaf nôl, y plant I gyd yn llawn cyfro, riodd y bws llawn balchder a ffwrpas I fyny'r bryn. Nid edrychodd fy merched yn ôl, es I adref a chrio bocedi, gweddiais a'r holl ddiwiau i'ch amddiffyn. Mae yna dealltwriaeth gydweithredol newydd, fod ein hysgolion yn hafanau. Esgir yn cefn y gymundeb, teulu estynedig, lle oedd diogel I ni dyfu a dod o hyd i'n tynged a'n hiaith. Ac mae angen y lle oedd hynny arnom, I fagu ryfelwyr, creu chwyldro adwyr o'n fflantos. Ac mae ein cyndeidiau yn dawnsio mewn hyfrydwch, pan ddychwelodd fy merch adref gyda'i ddysgrif Cymraes yr wythnos. So smawr.